Te whakawhetai me te whakamoemiti on page 476. E te whānau a te Karaiti, ko tātou nei tōna tinana e mahi nei i te ao. Nau mai, haere mai ki tōna ahurewa tapu. E mihi ana ki a koutou kua karangatia nei hei tote, hei māramatanga mō te ao i roto i tō koutou tohinga. Kia koa, kia hari, whakamoemititia te Atua te kaihōmai o te tūmanako, te kaihohou i te rongo. Āmene. Kia hari tahi tātou. Ko Ihu Karaiti te māramatanga, te mātāpuna o te ora. Ki a ia te whakamoemiti te korōria i tonoa mai nei e te Matua, hei whakahou i te ao, hei huri i te wai hei waina, hei whakatāhuri i te ngākau, kia tū tapu ai ki tōna aroaro. Tāpaea atu ō tātou ngākau ki a te Karaiti. Nāna nei i whakatinana te kupu. Hei toko i te ora. Korōria ki a koe, e te Karaiti. Whakatapua mai mātou.